Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning November shata 28 ya shana shiga ni hpe ngai Shayim Ran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Lai wa sai November 7 ya jahpawt daw hta, Mare Ting ngu na daram wan hkru hkrum mat ai Jinghpaw mung Dingdung daw, Shinghkawng mare bai gaw gap masing hpe galaw hpang wa sai re hte, karum ningtum ni law law naw ra kadawn nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shinghkawng mare wan hkru hkrum ai mung masha ni a dum nta gaw gap masing hte seng nna, SAC asuya a Jinghpaw mung hkringmang daju hte hpung ni nan sa du nna Shinghkawng mare bai gaw sharawt na matu, nhpraw sen lap 600 wa du karum ai lam nga ai re. Putau ginwang kata nga ai shinggyim nau na karum ningtum hpung ni kawn mung loi li karum jaw ai hte gaw gap masing hpe galaw hpang nga sai re lam, Putau ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Lai wa sai bat lahkawng daram hta Jinghpaw mung hkringmang daju sa du kawan nna, sen 600 sa karum jaw ai nga tsun ai. Putau myu ginra kata na lahkawn la ai alu ni hte gaw gap hpang sai. Shinghkawng mare gaw Jinghpaw mung Dingdung daw hkyen htat ai Miwa mung jarik mayan hta nga ai mare kahtawng langai mi re. Dai ginra hta lai wa sai shaning ni hkan mung, mare ting i sa nga ai ten wan hpe atsawm n galaw ai majaw, wan hkru ai lam ni, kawa nta shangu galup ai law ai re majaw, wan sat jahkring la na matu, grai yak mat nna, mare ting wan hkru ai manghkang ni byin ai lam ni mung nga lai wa sai re. Ya na zawn wan hkru manghkang a majaw mung masha ni hta sum machyi ai lam ni law law byin nga ai re. Wan hkru sum machyi ai lam hpe tsun maram ai hta, sen mun 4000 jan manu nga ai lam mung tsun da ai re. Shinghkawng mare gaw Miwa gumsan mungdan hte jarik matut nna sut hpaga tai ai ginra langai re hpe mung chye lu ai. Ya aten nshung ladaw shang wa sai re majaw, nshung ladaw lum palawng hte kaga malu masha karum ningtum ni mung ra kadawn nga ai re lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw jarik mayan hpyen yen dabang langai rai nga ai Nhkawng Pa IDPs camp kaw byin ai hpyi kaya hpye ai ana hpe hkamja dap kaw nna mahtai jep shapraw da lu sai lam, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang mung shawa tsi rung up tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai ana hpan ni gaw maru, sumbram, hpyi bum ana aten galu byin ai hpye ana langai hte langai hkra nna matut manoi kap ra ai ana hpan ni re. Ana kumla ni gaw ana byin ai shara kaw hkyeng nna bum hpye nhtawm, kaya machyi ai kumla hte law malawng byin nga ai gaw, ta latsang lagaw latsang magyi lahprang hte hpyi kya ai shara ni hta byin ai hpe Mai Ja Yang mung shawa tsi rung up shara wun Jang Maw La Pa ya na zawn tsun ai. Madung wa anhte ahkyak dik gaw ya ma byin taw i yawng shiga ma yawng na taw ai. Rai gaw, tatut hta anhte shang yu yu sai, wa san yu, wa jep yu ai, wa sagawn yu sai gaw, tatut kaw gaw ndaram gaw n sawng nga ai. Lawm nung na re majaw gaw, gara kaw n byin chye, n san seng ai, ngwa tinang na hkumhkrang hte san seng tsampan lam ning ra sai kaw na byin chyalu re. Rai timung ya tatut hta gaw anhte Nhkawng Pa kaw nga taw nga ai, si magam gun ni, hkamja du ni hku na mung yawng lit la na i, ndai hpe atsawm ni na bai gawn hkang sa wa na, matut na galaw sa wa lam ni, anhte yawng galaw da lam ni nga sai. Ya na zawn ana byin hkrum ai lam gaw, dinghkrai san seng san pan lam hta ning ra ai lam a majaw byin ai re hte shada kap ra mai ai ana hpan ni re majaw, machyi masha ni law wa ai re hpe mung chye lu ai. Nhkawng Pa hpyen yen dabang kaw 2023 shaning Jun shata kaw nna hkum kaya ana byin hpang wa ai rai nna, masha langai hte langai kap ra byin wa ai re lam hte, ya aten machyi masha nkau mi mai tsai hkam ja wa sai rai nna, marai 60 gaw matut tsi gawn lajang ya ra nga ai lam shara wun matut tsun ai. Hpaw hku asan di chye na hka tsun ga nga yang gaw, langai gaw ndai maru rai nga nu ai, maru, lahkawng gaw sumbram rai nga, masum hku na gaw dai sumbram bram ai law ai hte maren nkau gaw maru byin ai i, rai gaw, lasha ni kaw gaw, law malawng gaw, sumbram law byin ai, ndai ni hpe mu mada ai. Mai kap ra ai, rai gaw, grau na gaw, ndai ngai hte ngai ngyi htep ai zawn re, ningsing re, ngai myi htum da hkang, Buhpum lawng jawm hpun ai zawn re ni, rai jawm lang zawn re ni kaw na mung, ngai hte ngai kap ra madang grai lawan ai re. Machyi masha ni hpe shawng daw de hpyen yen dabang kata na tsi magam gun ni sha n-ga, hkamja dap ni kaw nna sa du kawan katsan tsi gawn lajang ai lam galaw ai re. Ya aten naw machyi sawng nga ai ni hpe hkamja dap kaw nna madung tsi gawn lajang lam ni hpe ding yang galaw sa wa na masing nga ai re lam, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai.